Ou te faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le afiafi. O lea ua tatonu le itula e 6 i Kalifonia nei, ia po o le malo tele o lo o mafai ona auina atu ai le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i aso taitasi o le vaiaso. Manatu foi ua mavae le aso paia o le Alii, ia po o le aso sa sa feagai ma matou i nei. Ia o lea ua agai mai i le aso lua o le vaiaso sa, ia po o le aso Gafua. O le aso 23 i le faitauina faale-fuainumera o le kalena. A ua maualuga lava le agalelei faasoa o le Atua i lou soifua ia ma lou ola. Ioe. Ua faapea ai lava ona tatou taufai tufi taufao ana faamanuiaga i la le tino, le mafaufau sili i le agaga e ui ona e tele pea ma anoanoai ia faafitauli o le olaga o lo o fetuleni mai. Ae o le mea sili lava ona taua o le soifua laulelei i ina ia ma se ola i lenei itu lalolagi o lo o matou faapea ona tulei atu ai la matou foi tautua ma le auaunaga. Mavae atu le aso ananafi sa tutulalai ai lana aufaigaluega i nei i so o se setete ia i feagai ma pulelaa o so o se malumalu, so o se talitonuga, ia ua foi o le aso sa ananafi ia i matou. Ia, o a lavasiga ia ma galuega faaleagaga sa feagai ma lana aufaigaluega, ia o loa luuluu ai ia le au tapuai, ia po o tagata lolotu sa latou ulufale atu, talaia puipui ma ma malumalu ma faitotoa o malumalu ae faapea ona faofale ia ituaiga lotu eseese, ituaiga tapuaiga, ia ona o le galala lava ia i latou o lo o tausinio e saili i le upu a le Alii, ia e fai ma faamalositino, fai ma faamalosi, ioe, i le mafaufau sili i le agaga. Ia aua foi o le vaiaso atoa, ia pei o le aso sa, o le aso lea o lo o atofa e faatoa, aemaise lava nei atunuu. Tele ua na pisi tagata i feau ma galuega, o le sailiga i le manuia o le tino. Ae pei lava o lea lava o lo o ta mai lava le logo foi lele i o tatou taliga ia maua se avanoa ia mo le o le Atua i lou soifua ma lou ola. Ia pei o lena lava le faamoemoe maualuga. O ananafi la, ia sa aumai ai foi le feau ma faapea foi ona laugaina lana aufaigaluega o le EFKS, ia e manino lava, ia e tasi lava le tusi faitau sa tele ina agai i ai. Faapena foi i le EFKS, mulimulitai lava i le vaega foi lea le tusi faitau aso, ia po o le tusi faasino lotu a le Ekalesia Aoao. Ia, e i ai la ia le aso ananafi, ia le foi ua faagasolo mai i lenei aso ua tatou aulia mai ma le manuia. Faafetai i le Atua, ia ona o lea lava o lo o faalogoina i luga o upega tafailagi, ia aemaise foi ia luga o le ea ma tulaga o mo o faafemafanafanaiga i mea nei o le soifua avea. Ia, ae i ai le talitonuga Samoa o lea ua faafetai i le Atua taitai mai lou soifua ma lou ola. Ia, e i lenei foi vaega o le aso, ia, ma le tatou i ai i le amataina foi o lenei vaiaso fou i feau ma galuega, ia, o le mea sili lea tatou te e lelei lava mea uma ina ua tatou iloa le alofa o lo tatou Matai Sili o lo o ia faia le faiva o le taitai o outou ala, ia, ma ni ou ala ma tatou uma. Maua foi lenei laolao lelei o lenei vaiaso, ia, a o. amata le folauga o lenei vaiaso, ia ma le tatou agai atu i le faaiuina o lenei masina. E lelei mea uma ua iai Iesu, a faatasi mai ia ou te filemu. So se galuega pule lou matai, ou te loto atu filifili mai. Sasae Sisifo Toga po Matu, ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai lou matai ou te faia pea, o lou finagalo o lou loto lea. Moni e tutupu o mea e tiga ai, o le maua Paulo fai mai e mafai. Mea uma lava pe atu mai pea, o le mana o Iesu e moni lea. Sasae Sisifo Toga po Matu, ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai lou matai ou te faia pea, o lou finagalo o lou loto lea. Ioe, e lelei mea uma, e matagofie mea uma, e felanuai lou agalelei ma lou alofa, ina ua matou manatu ma manatua oe i taimi uma. Faafetai Tamae e tusa o lenei aso ua matou aulia ma le manuia. Sa feagai feau ma galuega agai atu le toatele i o latou aiga, o a matou fanau i le o atu, le usu atu ia ma le foi mai mai faleaoga. Ia o a tiute ma lavasiga o le tagata o lenei aso, ia manatu o lea ua folifoligoto foi le la feagai ma lenei itu lalolagi o lo o matou nonofo maumau ai. Viia lau afio ona o lau tausi i lo matou ola e le mavae. E te leoleo lo matou ulufafo ma lo matou ulufale. E te taitai o matou ala uma, e te muamua, e te mulimuli, e te siomia. A o le viiga ma le faafetai silisili Tamae, o lau meaalofa sili mo i matou, o le faaolataga na e tapena i luga o le sa tauli, ia ola o matou tagata agasala. Faafetai, faafetai tele. Ia, feau ma tiute o lenei aso, e tautino lava le le lava, le atoatoa, e le a o lau afio e atoatoa ai so matou le atoatoa. Faamanino ma faamalamalama ni mataupu talanoaina, ia faapea foi ona e aumaia le onosai i o matou loto. Ia faapea foi ona e aoao, aoai, e faatonu ma faapoto o matou loto ma mafaufauga. Ia faapea foi le matou faalogo, faalogo ma le manino, faalogo ma le totoa, ia e aoao atu, e aoao mai i matou e lau afio. Matou te tatalo Tamae, ia le a tapenaina foi se tautua a o se auaunaga i o matou tagata i lenei afiafi. Faagaganaina lau auauna, le vaivai ma le le atoatoa, faaatoatoa mai oe, faamalosi mai oe. Ia, o a ni o matou sese ma ni o matou faaletonu Tamae, i magalo mea uma i lou toto paia ma lou tino na faamomoina ona o a matou agasala. Ia, o le tatalo Tamae tatou ma lau afio, se taimi foi o le a tetea ma taumavae, ia i oe Ieova i lo tatou vā. O valaau lava ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. E lelei mea uma ua i Iesu. A faatasi mai ia o te filemu. So O te loto atu filifili mai, Sasa e sisifo toga o matu, Ua ia silafia po o le fea itu pule mai. Pese masani, ioe, tatou te pese ai i sauniga faitele, pese i totonu o le lio faaleaiga, ia po o fea lava. O mafutaga e le masani ai, ia pei o pese lava nei e, o tasi foi lenei pese pei e tele ina fai ai poka a tama ma teine, pe fai ai poka foi e poka malie, faapea latou e manaia. E tasi lea pese, tele ina fai ai poka faapea o laulau le meaai i le po ae sau le a ma le a, a la e pese le loto. Pei o nai pese lava nei e fai ai jokes a tagata nei, ma le le iloa, o le le manaia ia i le faafofoga a le Atua le tatou fai o poka i Aso Gafua i Kalifonia. Ua tea atu le Aso Sa Paia ma ua tea atu foi le tele o aso o lenei masina. Lea ua matou i le aso 23, faitauina faafuainumera o le kalena. O lona uiga, toe 8 aso i totoe uma le masina nei. A uma le masina nei o Mati, ua tatou loa ua maea i na ma le uluai kuata. Kuata, manatua foi e 3 masina tasi i le kuata. E 4 la kuata o lenei tausaga. O le mai ia Ianuari ia Mati, ia kuata muamua. Apelila ia Iuni, kuata lona lua. Iuni, Iulai, Aokuso, Setema, ia 3, ia Oketopa, Novema, Tesema, 4, uma le tausaga. Ia, ou te toe faatalofa atu Samoa ia te oe, le atunuu pele, ioe, po o fea lava o lenei lalolagi o lo o e aumau ai ma e faalogologo mai ma maua ai le tautua ma le auaunaga faifaipea a lau siufofoga o le taeao fou. Ou te faatalofa atu ia te oe, ia, i lenei vaega o le afiafi. E lelei mea uma ua i ai Iesu. Sao le tusi. A o lona tusi faitau o le vaega o le Tusi Paia e fatu mai le pese lea, o le tusi a Galuega. Ioe, o le tusi a Galuega na tusia, o le tusi a Paulo, Galuega a le au aposetolo. Galuega o lona mataupu o le tasi, o le I ma le ekisi o le a, o le 9. Ia, o le 9, I ma le ekisi, o le 9, Galuega 9, a o lona fuaiupu e 8. Le Alii e, se a se mea e te finagalo i ai ou te faia? O le fesili. Le Alii e, se a se mea e te finagalo i ai ou te faia? Ia, e tago le tusi o se vaega o le fuaiupu, lea ou te fai tau faitau atu ai i pese lea. Lena ae o le tusi atoa tago e faitau ia le fuaiupu atoa. Galuega 9, a o lona fuaiupu e 8. Se vaega lea ou te faitauina atu. O le le Alii e, se a se mea e te finagalo i ai, ou te faia. O le fesili a le tagata faatuatua. O le fesili, aua foi e le fesili, e tatou te le tataa tataa, tatou te le tafafao tafafao a tatou fesili faapea. O le fesili a le tagata e latalata i le Alii. O le fesili a le tagata e na te iloa lelei le lava ma le Alii. Ioe, o le fesili a le tagata e manino lelei i le Atua, aemaise lava i le mea lea o le la relationship. Pe pei mo tatou. Tatou te iloa lelei lava ua ua i ai foi se lape i le tatou va feagai ma le tatou, aemaise lava oe lea e te faafofoga mai, e vavalalata lau relationship ma lou Atua. A foi le mea lena na fai atu ai, e ese le manaia o le mea o le tagata e, e aua le oso fua le isi i totonu o le lane o lou tamoe le isi. Taoto lava le tagata, leaga aisea? Te le taitai o manino i se tulaga o lo o i ai le lua relationship ma lou Atua. Ioe, e faapena foi ia te au. E le mafai ona e manino ma e malamalama po o le a le tulaga o i ai le ma relationship ia ma lo tatou Atua. O lea la fai mai le fesili, mafua le pese lea, e lelei mea uma ua i ai Iesu. Afai e faatasi mai ia, ou te filemu. Se vaai la ia. Ae fai mai le tusi, le Alii e, se a se mea e te finagalo i ai, ou te faia. Vaega na o le i pese. Ia, faamanuia mai le Atua i le upu amata o le tatou polokalame i lenei vaega o le tatou tautua ma le auaunaga. Ou te faatalofa atu foi, ioe, e le gata o le au matutua o le lauao sinasina, ia i latou ua leai lava se isi mea e toe aoga i ai, o le nofo fale lava, matua tausi. I latou o lo o faamuli mai i o tatou aiga, po le fala ma ula le mulila, o latou faiva, o le tapuaia o ou faiva Samoa, po o fea lava le vai panoa o lenei lalolagi o lo o faapea ona o tala faauto i ai le folauga a le tagata lava ia. Afai o soifua matua, matua o matua, o latou tiute na o lo o faia mo oe ma au, o lo o tatalo mai mo i tatou. Ioe. Ae afai foi o oe lena ua e tagata matua, o ou tiute ia ma ou faiva, o le tulituliloa o a tatou fanau i talosaga, a o alofaiva i latou sailiga, manuia i la le tino, a o le toatele o tatou fanau, e leai lava se isi o alu ma faapea a mea e alu alu lava tauai manatu ia Iesu, i tauai le alofa o le Atua. E alu, aemaise lava le tupulaga na tatou ui uma mai lava i le age group lea. Ioe. Leai lava se isi o tatou na masausau ma ia le talavou ae faapea alu alu lava, ioe, mapua'e se i fai se anapogi pe fai se tatalo. Pei o le tatou olaga seia oo ina faasolosolo ina ua matua ma ua oo ae ina ua leai ma le lio matua, ua on your own, on her or his own. Ua le toe, ia pau lava la lea o le mea matua i ai, matua loa i le Agaga Paia, matua ia Iesu Keriso, matua i le Atua. Aisea? Ua leai, leai ni matua masani na pei e matanana i ai. A uiga ia, o lou soifua ma lou ola, tatou te afe ai fai mai loa le upu o le pese, e lelei mea uma ina ua iā Iesu, ua i ai Iesu. Afai e faatasi mai, tatou te filemu. O le a la se mea tatou te fai atu i le Atua, se mea e finagalo tatou te faia? Ia, o lena. Faamaoni, usitai, mea uma. E ui ina e alu alu a tatou amio, taunape le foe o le tagata, a o le faamoemoe maualuga lava, e le tuulafoaiina oe ma au. Manuia tele ia lau faafofogaaga i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. Ia, ua uma foi ona ou faatalofa atu Samoa i so o se vaega. E fua mai foi i o tatou taitai, taitai o le Malo, taitai o Ekalesia, taitai o aiga, o matai, o isi foi aiga e le i matai le tama ma le tina, a o totonu o le household lea, e taitai lava le tama. Pe matai le tama, pe matai le tina, pe leai se isi o laua e matai. A o le mea mautinoa, afai o se nofo se ulugalii ma se la fanau i lalo o laua lava fale, e le tulia la ina e matai, you still a leader of that small family. So tatou uma o taitai, pe a o tatou agai mai i le lio faaleaiga. Ia faatalofa atu le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, lau tou masani Tuilaepa, faafetai lio sua. Faateia uma tatou. Ioe. Anyways, Ua le o toe na ma le laina le tulaga o lo o i ai tala o faamasinoga. Pei lea la ua amata atu ai le lea la ua amata atu ai i isi vaega lena, ona o le tulaga lea ua luga o upega tafailagi, e le mamao atu nei na aumai live a Samoa, ioe, tamaitai o Lagi, ia na live sao mai lava i totonu o le Maota Faamasino. Ma o lea la ua faailoa mai Samoa ia i tatou uma lava, ua avanoa nei ia le nofoa o Falealili muamua. E le toe tau faamatala atu, na outou maimoa uma ai. Leva na talitali. Manatua le case, tasi lenei case. Na tatou omai lava e faapea o le case lea e maua lona tali ia Ianuari. O le case foi lea, manatua foi le case lea lea na i ai lava le fia molimau. Faitau, e o le 50 molimau, e fai o molimau o le alii sa ave le tagi, a o molimau foi a le silia ma le 50 molimau. O le malie o le case lea, na faifai aapa mai ia Falealili 2. Aapa mai Falealili 2, se i fai se leaga o lea ua tatou vaevaeina faafuainumera itumalo, a o Falealili a o Falealili. Falealili muamua, Falealili 2, e tasi lava. Ioe, tasi lea mea leaga ua tatou omai lea i lea augatupulaga ma lea vaega vaevae, ioe, pei sa tau ai i nā aso o itumalo faaalaalafaga. Pei o le tauga lena na tau ai aso, ioe. Na pai mai loa ia Tuilaepa ma le HRPP, alu ese loa le mea tau o le itumalo faaalaalafaga, ae sau le mea tau o le itumalo faapalota. E afua la i luga lea, e afua la i le vaevaeina i mea ia. Lea la ou te manatua le tagi lea, tasi lea tagi na alu alu au fiu e talitali, aapa mai loa ia Falealili 2, lea tu mai ai ia si alii o Fuimaono Asafo. So ua le manatu Falealili 2 i le tulaga, ae pei ua manatu i le mea o le mea taatia atu. Taatia atu ia le faafitauli o lo o i ai i le itumalo Falealili. E a foi? Ae a foi? Ae taatia atu ia le taupulega o le mataupu lea, ona pei o le vaai a Falealili ia, o le mea patino i lo latou, aemaise ai, o lea ua tusengi tagata ia sa fai ma mea o molimau. Afai e sao le molimau lea e aumai, tasi le molimau lea ua confirm, lea ua confirm e le faamasinoga, o le $150 na faapea na bribe ai ia, na bribe ai le ulugalii lea e le i maua. Tasi ia la ia mea e tatou te tilotilo i ai. Aua o le talitonuga a tagata atamamai ma i latou foi e malamalama i le Tulafono, nisi foi o tagata na ou talanoa i ai, loia ma nisi o faamasino. Ioe, o le latou talitonuga, ua leva ona tatau ona togi i fafo le case lea, aisea, ua leai ni molimau. Le maua molimau. Ioe, a o lea foi na fai atu lava le augani atu. Afai o le tulituliloa lea a le faamasinoga o lea e fai, toe reopen la le case lea a Fonotoe ma Tamaitai o Nora. Pe afai, leaga e similar, very similar, these two cases. Very similar. Le uiga o le tala e similar, o mea tau molimau. Mea tau molimau. E faapea uma foi le case ai foi Toomata Nora ma Fonotoe. Ae leaga la o toʻamatanoa e pei e le i oo atu ia o ai foi o Toelupe e pei e le i oo atu molimau i totonu o le fale faamasino. A o molimau a toʻamatanoa lea na toe alu atu ia Fonotoe se'i mai totonu o le fale faamasino. Ua i totonu o le fale faamasino, ua i le compound. Ioe, ae toe se'i mai ai i ina ia. So le, sa ta manatu foi la taita ia, na o taita, a faapea e le i maua ia, ua le maua ia, ia witnesses ia. Ua tatau la na dismiss le case lea. Peitai, ia, e le toe faia ni manatu leaga o lea ua aumai le manatu o le faamasinoga. Lea ua aumai le manatu o le faamasinoga, ua guilty. Ia, pe faa pe aumai ua faamalieina le faamasinoga ua i ai le solitulafono i mea tau bribe. Ia, po o mea tau, le a foi lau faa-Samoa i le bribe. Ia, po o le tau faasese, po o le tau faavalea, po o le a lava le tau i ai. Ona 150 le tupe, o lea faapea na ave i le ulugalii lea e sue. So e le o faigofie ona taliaina ituaiga faaiuga faapenei, ona e ese foi le vaai a le faamasinoga ia ma latou tilotilo ai. A o lea se i vagana, unless ua maua molimau le ulugalii lea na tausaili. Ae afai la e leai, ae afai e leai, ia, Samoa e le iloa po o le a le ituaiga tala e fai i ia ituaiga mea. Le iloa po o le a le ituaiga tala o le a tatou faamatalaina ai ia lea ituaiga mea. E ui o lea, ia, na fai mai se isi e le o tatou te talanoa loa i cases ia o le foi, cases ia o le tulaga o faiga palota, e le mafai ona apili. E le toe i ai se appeal e mafai ona toe faia. O lea la ua faapea mai, toe foi Falealili, ioe, e fai le palota laitiiti. Ae o le, a o lea ua ave le faamasinoga lea na fai nei, lea ua ave i i faamasinoga o soligatulafono. Ua faamaonia tuuaiga, ioe, ia po o soligatulafono. Ua faamaonia ia tuuaiga a le alii faipule Toelupe Poumulinuku Onesemo. Ma o lea la ua mautinoa mai, ua le faaaogaina, o lea ua toe avanoa ia le nofoa o Falealili muamua. O kauka e se umi na faatalitali nei faamasinoga. Faapena foi le faamasinoga lea, faapena foi le faamasinoga lea a Laauli ma latou. O kaga kulikuli, e feoloolo kolo mai, kolo mai. Se vaai la le mea ua tatou oo i ai i le mea o le justice delay and justice what? Ia lea la ua tatou vaavaai i le faamaoniga o upu ia. O le mea e talosia, o lea ou te manatua na ou talanoa i le mea lea o le faapaleniga. O lou talitonuga, lea la taumafai e faapaleni mai ia le case o le Palemia i le case lea. O lau, na ou talanoa muamua ai ma pei uma ma talanoa ma Tupai na ou mention ina ai le mea lea. A lea ua sao la le vaega muamua. Lea ua sao lelei le vaega muamua. Ioe. O mea nei ua tatou vaai ai, ua le faia i luga o facts. Ae pei ua fai i luga o, ioe, o mafaufauga ma manatunatuga, na taumafai lea e faasikuea. Ua le iloa lelei e le tatou atunuu, o le A ma le B. O le a le uiga o lau tala o le A ma le B? O le faatuatua i le Atua Samoa tasi ma le HRPP. Pei o i le alalua lea, o lea o lo o fenumiai ai, e oo foi i le faamasinoga. Ioe, aisea? E le iloa pe faafefea ona faasikuea mea ia. A le ua fai atu tatou iloa uma lava. Faafefea ona vaai le faamasinoga le o apia ia le ulugalii lea. A o lea la e aumai faapea o le $150 na ave i le ulugalii lea, le pau lena o le case lea e fai le mea lea. Ioe, e tele lava gaogaosa, tele ia o gaogaosa. Amata mai lava i le case, manatua foi le case lea, ae intervene ai i ia le HRPP. For the very first time in history o le tatou atunuu, ituaiga cases ia. Ioe, o le intervene o se Vaega Faaupufai totonu, e mananao feosofi totonu e fai latou ma vaega o le faamasinoga. Na talia, talia e le faamasino. Ioe. O mea uma ia a oo ina toe tau i ai le tatou vaavaai, sau ai ma le toe agai mai ma faipule ia ma le matou faipule mai Savaii lea Namulau'ulu. Ioe, e aafia i totonu o le faamasinoga lea a Falealili. Ma mea na tatou faalogologo i ai, ioe, e ese le faanoanoa. Ae vaai la i mea ia ua tulai mai. Ou te le popole au i ai. So o se mea o le ola nei, so o se mea o le ola nei Samoa, e le mafai ona manumaloina se mea sese. A faapea o lea ua malo nei, tatou te tilotilo, o le toe tulai mai o le o cases, tulaga tau palota laitiiti e tapena nei. O le faamaoniga o mea ia, tou te talitonu ai, e le mafai ona toe manumalo mai ia se faipule o se HRPP i palota laiti ia. E le faamaualuga le tala. E le faamaualuga le tala. Ae o mea o lea tatou te vaaia, e toalaiti lava tagata ia, lea e latou te faapea e sao le HRPP. O le majority o le atunuu, ioe, o lo o latou lagolagoina ia le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Lea la, lea ua aumai o le aso 25 masina nei, po o le masina fou, te le iloa po o le masina nei po o le masina fou. Lea o le a fai ai le uluai mention, le uluai mention o le faamasinoga lea i luga o le faamasinoga o soligatulafono. Lea foi la ua faailoa mai analeila e le tamaitai o Lagi i le live lea na fai mai i, lea o le a masalo o se taimi lata mai nei po o le aso po o taeao, le a logo ai le Fofoga Fetalai o le Maota. Ioe, i auala tusitusia ma auala official, but o la ua iloa, la ua iloa le leai se isi e le o iloa i lenei aso. Faalogologo uma, a o le ala o mea, lea la uia e logo official ia le Fofoga Fetalai i le faaiuga o le Tulafono ua i ai. Ia, o lea tatou te le o iloa i le taimi nei, po o ai se sui tauva o le HRPP lea o le a tamoe i Faasaleleaga i Vaimauga 3. A o lea la ua manino Samoa, ioe, ia, e sao tali, o taeao, ia lena la. Taeao la le hearing lea ua faalanoa mai, o lona uiga o le aso 25. Ia sao, o le 24 nei, o le 25 la o le masina nei, le a fai le first hearing o le case lea, lea ua ave i luga o le Faamasinoga o Soligatulafono. Pei ona ou fai atu, o faamasinoga ia, e leai se mea tau e ave i se Court of Appeal. E le mafai ona appeal ina ia cases o le vaega seivagana, ia po o le a le tulai mai o le tulaga o lea la a ave i luga i le Faamasinoga o Soligatulafono. Ia, lona uiga o le soligatulafono, po o le criminal case, le criminal court. O lena. Ia, ma se ia na tatou iloa foi la i le po o le a le isi, a o le mea sili na le manaia lea i i Samoa, o le tolo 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 o le faamasinoga, ae aumai la lona faaiuga lea. Ia, lea ua fiafia le isi vaega. Ioe, a o le vaega o lo o i ai e le e i ai le Malo i le taimi nei, e le o nofo lelei i le tulaga aisea, leaga o lea tatou te vaai atu i le piopio o mea ia o lo o fai mai. Ioe. Amata mai ai i le taimi o le case, faapefea ona talia le intervene a le HRPP, e intervene ai i le mea lea. Ioe. Faapefea ona fai ia mo mea o faipule ia na o atu e fai ia latou, e fai ia latou, le lavea ma le faipule o le matou itumalo. Tulaga uma ia faapea. Anyways, e le tele sau tala i ai, leaga o lea ua aumai le tali a le faamasinoga. Ioe. Ae a se i o tatou silasila i le tulaga lea ua i ai, o lea la ua lea ua agai i luga le faamasinoga maualuga, ia po o le faamasinoga o soligatulafono, ia se i tatou vaavaai po o le a le isi tulaga. Ae mo outou ia na fesili mai po o le a le mea le apili ai, tou malilie, o faamasinoga lava ia o mea tau palota, e le oo i se Court of Appeal. Ioe, pau le mea e gata ai o le o le faamasinoga o soligatulafono. Ia, tatou talia, tatou talia po o le a, pau le mea e tatou te fia iloa, o ai la se sui o le FAST lea o le a tamoe mai nei, a? Pei ta te naunau lava foi lele, talosia ia i ai se igoa matai o si tamaitai o Beth, ai foi le igoa, Fui Mapoao, le tuafafine o si. Ae leaga ou te talitonu e le matai ia Beth i totonu o Falealili. Lona uiga ia pe na o Vavau lava lea na matai ai ia le tamai. Ae se i tatou talia. Aua ana mafai ona toe oso mai ia Beth i ina, e faigata pe a faapea e le i matai Beth, Beth i totonu o Falealili. Afai e le i ai sona matai i Falealili, e leai la se auala e mafai ai na, ia, ina ia o tatou taumate atu foi, ae e le a le uiga o lau tala talofa e Masinalupe. Ia, ou te le o iloa i ai, e fua i le matai, e fua i le matai. But e i ai lou talitonuga, e aumai nei e le FAST i na se tamaitai i Falealili. Aisea? E kili ai i ma le 10% lea. Ioe, lea faatalitali mai le sui o le tamaitai lea o ai foi, o Alofa. Le sui faatalitali foi lea a le HRPP, e mautinoa lava, afai e sao lau mate, afai foi e faafogafoga mai, a o i ai se sui agavaa, sui tamaitai, Falealili muamua, talitonu o i ina lea o le a ave i ai le faamuamua. A lea, aisea, e tele lona aoga, o le aoga, e le gata ina manumalo mai i ina, ae oki ai ma le 10% a le a le HRPP lea ua leva ona faatalitali mai. Ia pei o le taua lena, o le taua lena, ae si o tatou ne i te i ua ese foi se faalagolagomaga a le FAST i se sui taua o le a tulai mai i totonu o Falealili. Ioe, tatou ia e lagolago i le FAST. Pau lava le mea na lau mai loa, te si tamaitai mea tatou te tei ai, ia ona tatou toe, ioe, toe foi lava lea i faalogona masani. E le o se mea umi na tatou tetei ai ma tatou faitioina ai ia le faamasinoga. Ioe, just leave them alone. E le faapea a tatou faitioina ona toe suia ai lea o se faaiuga a le faamasinoga. Ioe, tuu le faamasinoga ia fai lana faaiuga, o le a le mea ua fai, na o so tatou le fiafia lava, ona o le leva ona tulituli mai ma mea na tatou omai ai ma taimi o le faamasinoga e le i talafeagai seia oo lava ina fiu e sue ni molimau. Fiu e sue ni molimau, leai ni molimau. O le faitau la a i latou e masani mo mea o faamasinoga, a le iloa ni molimau, mea soo le dismiss. Ia, ae se i tatou toe talitalia. Manatua foi o nei foi le e faatalitali foi le case o Tuilaepa Sailele ia ma Aiono, Alec Aiono, Honorable Aiono, le Minisita o Aoga. Masalo po o se taimi o le lua, i le taimi nei, masalo se taimi lata mai nei. E pei uma le case na e i ai foi ma se vaega le afioga i le Palemia i le case lea. E le o mautinoa ae e pei uma o lo o i ai ma se vaega e tutū faatasi ai ia pe molimau. I'm not sure. But e tasi lenei mea, o cases ia, o lea faatoa pei faatoa ou manino au ananafi, e i ai cases e fai nei. Faatoa ou tau manino i le po, e i ai cases e fai i le aso. Aisea? E le i talanoa faatasi i ai le media a Samoa i cases ia lea na tupu i le aso. Ioe. A o lea ou te fai atu, a na o se faamasinoga lea o le afioga i le alii Palemia, ua laulau vivilu ai luga o upega tafailagi, ina ia ave, ia aumai i tagata le attention. Aumai i tagata le attention i mea ia o le a tutupu ma mea la. Lea faatoa manino lelei le case lea. E le, ou te le iloaina foi o nei e fai ai le case lea o Tuilaepa ma Honorable Aiono. Ioe. Ia, o le faanoanoaga lena i le mea o lo o tulai mai i le tatou atunuu. O le feita i le afioga i le alii Palemia ma lana faigamalo. Ae le o, ae manatua foi, o le tele o le toatele o tagata ia ua latou lagolagoina ia le faigamalo. E laiti lava le pasene o nai tagata leia o lo o faavaleaina e le vaega lea a le HRPP ma latou, ioe, ma latou ma o latou manaoga soona fai lea o lo o fai nei i luga o upega tafailagi ma le tulaga faapena. Ia, o lea la ua manino le case lea ia, lea ua alu ese. Ua uma atu le case o le afioga i le alii sui talofa e. Talofa e si alii sui Palemia. Manaia lona tulai mai, Falealilie, ia ua outou misia, ua pai atu e le gata o le Minisita lo outou sui, o lea foi ua avea ma sui Palemia i le uluai 2.5 tausaga. Ua agai atu i fonotaga faava-o-Malo, ua tautala i totonu, ioe, o va o Malo tetele o le atunuu. As a what? As a Deputy Prime Minister. Talofa e, ua nei. Ioe, ia. Tatou faigamalo ma tatou e lagolagoina le faigamalo, tatou onosai. Tatou onosai pea i le aluga o le tatou, o le lalolagi o lo o faia nei. Ioe, e le o nofonofo, e sao le upu, e le nofonofo lelei Satani. E le nofonofo lelei le fili. Ioe, o lana amio lava lea o lo o fai o le a? O le mea sili la ona leaga. Ia, lea ua tatou iloa nei le sao ma le tulaga o le vaega o le faamasinoga. Manatua foi o le tafatolu lava lea o lea o lo o mautinoa, o le faamasinoga, o le Kapeneta, ia, ma le Palemene. Ioe. Ia, afai e sao le mea lea, o le 150 o le mea lea lea na bribe ai lea, pau lea o le mea lea na faamaonia. 150 na ave i le ulugalii, lea e le i maua. A lea ua faaaoga ia le mea lea, ia, e aveesea ai le afioga i le Sui Palemia. Ia, po o le afioga, ia, po o le tofa ia Toelupe Poumulinuku Onesemo, talofa e. Ia, ae le faia so tatou loto. O le faatonuga lava a le Faamasinoga ua aumai, e le aua foi pei tatou o le vaega lele, ioe, e alu ai lava ai lava o fetagisi ai lava, fetagisi ai lava. Aua tatou te, e le se mea tatou te fetagisi ai. Pau le mea, faafetai i le Atua. Finally, ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga. Pe aumai se le tatou vaai, pe sao, ae pei ona ou fai atu, taoto ai loa faapena. Se i o tatou vaai po o fea le aluga le la ave i luga i le Faamasinoga o Soligatulafono, ia po o le a sona tino mai. O le isi mataupu ou te fia talanoa i ai, o le mataupu lea ua i luga o upega tafailagi ma soona feaveai ai foi le tulaga faapea, o lea lava e bribe, o lea lava o lo o faaaoga ave e le afioga i le alii Palemia le tupe, ma tuu le tupe i le taga o le alii o Samuelu. Manatua foi le faiga o le, ioe, le faiga o le, ia, Manaia sina, ou te le i talanoa i le mataupu lea. Lea ua avanoa le nofoa o Falealili muamua. E le gata la o le nofoa o Falealili, lea ua avanoa le Minisita. E le gata la i le Minisita, a o lea ua avanoa le nofoa o le Sui Palemia. Mea manino na ia tatau ona tatou vaai i ai. Avanoa le faipule, avanoa le Minisita, avanoa e tasi le tagata, a o ona tulaga ia na galue ai. Ioe. Le ua avanoa le sa fai ma faipule, avanoa le nofoa faipule, avanoa le nofoa Minisita i totonu o le Kapeneta, avanoa le nofoa o le Sui Palemia. Ia. Tatou tilotilo i ai. O le agavaa ma le a, la e silafia lelei e le Afioga i le Palemia se tagata talafeagai mo le tofi Sui Palemia. Leaga e le mafai ona tatou toe o ese ma le lua Sui Palemia. E le mafai ona tatou toe o ese leaga o lea ua pasia i totonu o le Vaega Faaupufai ma ua ave i totonu o le Kapeneta, ma la foi ua silasila i ai le Palemene atoa. Ioe. Ia, te le iloa po o ai se isi agavaa o e tilotilo oe i ai i le mea o le o ai ono le isi tagata sui agavaa mo le mea o le Sui Palemia. Ai ono le isi tagata talafeagai lelei mo le tofiga Sui Palemia. Ae se i tatou tuu pea i le taitai ia ma le caucus ma le vaega a le Kapeneta. Po o ai se tagata o le a au faatasi i ai, ia tasi o le mea. Leaga o le mea lea o le mea patino a le a foi, a le Palemia. E le tau, e le discuss ina e le Kapeneta. O le mea patino a le Palemia o le sui, o le sailia, ioe, o sana Sui Palemia. O lau lena tilotilo i ai i lau Sui Palemia ou te vaai au i ai. Na o au. Ou te vaai i le Afioga ia Aiono. Ioe, Honorable Aiono. E sui ai ia. Ia, tatou mai loa le mataupu lea Samoa o le vaega lea lea ua lagalaga ai foi manatu o le Vaega Faaupufai a le HRPP ma o latou lagolago. Lea ua latou lalaga ma aumai i luga o upega tafailagi, ua matua nonofo lava ma aumai i luga le ata ma aumai ua tago Laauli tuu le tupe. A tatou oo i le faamasinoga, faafefea ona tou iloa se tupe la e na tuu i totonu o le... Vaai le le mafaufau o tagata. Ua fai mai le isi aualii ia na talanoa mai, o le $100 na tago ia, na faalogo atu o le fai, ia, $100 la i totonu. A lea se i faamalamalama si au pitolaau e ala ai ona... Mea muamua, o le case lea, lea ua tatou vaai ai pei se case, pei se criminal case. It's an civil. A civil o lona uiga pei e foliga mai e le se case e mamafa tele i le tulaga, it's not a criminal. Ioe. It's not a criminal case, le case lea, it's a civil case. Tatou vaai mai talu na amata mai, i ma le isi mea, ia outou silafia, e eseese mea. E moi Sam is still in custody. Ae le faapea ua faamaonia sana solitulafono. E le i faamaonia se soligatulafono a le alii o Samuelu. It's still open i le afu, i le public. Not te alu i fafo i le public e tuuese, leaga o la ua i totonu, o le mea maualuga, e le i faapea na ala na loka Samuelu, ona o sana solitulafono matuia. Ua ala na taofia, o la e faaupu, o le faaupuga o le taofia. Aisea? For safety, o le safety o Samuelu lea alai ona i totonu o le custody until now. Ioe. Ae aua la tou te faaaogasesea mea ia outou ia lea ua outou laga faaaoga ai le ata, ioe. Ma le isi mea outou silasila i ai, na latou te vaai i ai, e le o faia i tua, e le o monomonoa i tua. Ioe, na alu atu a Samuelu allow, aisea, leaga, like I said, it's not a criminal case. Ma le isi mea ia outou silafia, o le case ua uma. Toe pau lava le mea lea tatou te Ou te faamalulu atu ua pe mai le tatou masini lea. Anyway, ia o lea ua toe maua mai le avanoa. Lea na ou taua o le faamasinoga lea lea ua fai, ua uma ona tolaulau i tu uma. Tasi lava le mea lea ua tasi lava le mea lea ua e faatali i ai, toe lava o le lauina o le faaiuga. Toe, e le o toe moomia e le faamasinoga se tu a Samuelu po o le a se, ua uma le case, ua uma. Moi e le i uma ona e le i lauina, ia a ua uma ona tolaulau i tu uma. Ioe, ua uma ona tolaulau uma i tu uma o le itu a leoleo, o le itu a le toaono, ia e aafia ai ma Samuelu. E le o toe i ai la se mea, ma le isi mea, la e tele lava points lea lau avatua. O le isi mea, lea tou vaai ai, e le o ave faananaina se tupe. Lea na valaau lava sau i autafa tuu i ai, afai e sao se tupe, I'm not gonna tell you right now, a mea o se tupe. I don't know. Ou te le o iloa pe se tupe, pe leai. E ui o lea ua aumai confirm ai e tagata lagolago o le tupe $100. Te tou faauta outou. E le gata na fai mai o le tupe, a ua aumai ma le amount of money na ave e le alii Palemia. Mea lea ou te fai atu ai, a oo ina tiga lou loto i se mea, e te le fefe e te pepelo. A oo ina outou tiga i se mea, tou te le fefefe e faatupu le tala. Tou te le fefefe e fai se tala sese. Leai ma se isi lava o le auvaega na tuai, a lea ua omai fai mai e $100, na faalogo atu lava o fai Laauli i lona atalii e $100 se tupe e aumai. A lea ua ou tago au toeitiiti pa le leo o le TV, ua ou fiu e faalogologo, e le lagona se, e le iloa la po o fea e aumai tagata ia ma le tala, e $100 le tala. Se tatou faauta tatou Samoa i mea o tagata ua control e le mea o le ita tele. Ua control e le mea o le ita. Mea foi la tou te vaai ai e faapenei le TV o mata ia, se i tilotilo po o le a sina mea lava se i, ioe. Ioe. Ioe lena. O le mea ou te fia ata ai, ua le iloga se mea mai. Ia lea ua faamatala atu. O le mea muamua, it's a civil case, it's not a criminal case. Mea foi na tou vaai ai ae aumai ia ai foi. O mo mea tau o le criminal case, ae faapea la o le loka ua i ai se faamaonia se faamaoniaga, e sau i totonu Samuelu i handcuff, so se taimi e sau ai i totonu o le. Ioe. E le mafai na, leaga aisea, e le i faapea o le taofia o le tama lea i totonu, ua faamaonia sana solitulafono. Le le faatoa maua nei faamaoniga le lauga lea tatou te faatati i ai. A o le mea lea na taofia, le malamalama uma Samoa, o le safety, o le manao o Tuilaepa na fai, ave le tama lea e loka ina ne i fana e fana, lavea le pulufana a Laauli. Manatua foi, mai tasi nei mea. Tasi ia mea. O le manaoga o Tuilaepa lea ua fai e le faamasinoga. Sue le tama lea ia maua, ae ave e loka, ne i te i ua fana e Laauli. Well, tago e toe refresh le tala na fai, o le tala, the real tala na fai e le toeaina, sue le tama lea e ave e loka i lavea i le pulufana a Laauli. Le a la le mea tau o lavea i le pulufana? Fasioti, fana. Ae tasi ia mea, tasi ia mea tatau ona molia le toeaina lea. A o faafogafoga mai ia, tasi lea mea tala, lea lava la ua fai e le faamasinoga, ma fai e leoleo, ia le manao o le toeaina lea. O lea, o le pue o le tama lea, ae ave e loka. So e ave la e loka i lalo o le upu safety, ave mo le, ia faasaoina, ina ne i te i ua fana e se isi tama lea ma le maua se, ioe. Toe leai la se mea e faapea tatou te, e le se criminal i Samuelu right now. E le o i ai se faamoemoe faapena ua i ai se tulaga solitulafono matuia. E mise, e tasi lea mea le case, o le case ma le faatalitali ai e le tatou atunuu, ma le kolo, ma kolo, ma kolo, ma fai mai e tatalo atu, tatalo atu, tatalo atu. Ia se atunuu foi a fiu e tatalo atu. A, fai atu ai foi. Tatou talatalanoa i le mamā ma le sao o mea ia e fai. Ae tasi lea mea e tatau ona tilotilo i ai le tatou atunuu. Na faaleo i luga o upega tafailagi. na faaleo e Tuilaepa lona manaoga. O le a le manao o Tuilaepa? Leoleo, sue le tama lea ia maua. Matuai sue a maua, ave e loka. Ia i te i ua lavea i le pulufana a Laauli. Lea, ioe. Vai aoga nai mea ia toe tau ai le talanoa ma tatou toe. Ia lea ua usitai e leoleo. Lea ua faia e leoleo le mea manao atu ai. O le sue ae ave loka. Ioe. Ae vaai foi la i ai, po o lea, lea ua savali i le 2 i le 3 tausaga talu ona taofia tama lea. Afai e aumai e faamaonia, so, manatu foi o le case le fai le case lea. Le tele o defamation. Pau le isi mataupu ese o le mataupu le tuu e faapea o le conspiracy theory le mea faufau le e aafia ai le Laaulialemalietoa. But o Sama ia, ma le toatele ma le lautelega, masalo o le tolu kuata o le case defamation. Mea kau defamation. Ia lea ua 2 tausaga. Lea ua 3 savali le 3 tausaga talu o falepuipui tama lea. E mafai foi la ona tatou tilotilo i ai, la taumafai lava la le faamasinoga e mimilo se mea, ia tautau a ia taofia tama lea. E vaai la outou lau lea theory, lea lau theory lau tilotilo i ai. Leaga na ou mention ina i lau talanoaga muamua. O le faasikueaina o cases nei, e aliae mai ai le mo le mea o le lē faamaoni faatulagaina. Ioe. Lea ua amata i isi afioga i le Sui Palemia. Ae tou te vaai la outou, e le mafai, le mafai na latou faaluaina le case i le afioga i le alii Palemia. Le mafai. Ae afai e te i ua sau faapena foi, ia na tatou tilotilo foi lea i ai. Ae pei ona ou fai atu, ou te mafanafana lava. Leaga o le talitonuga lea e talitonu ai ia le atunuu o Samoa, ma le latou filifiliga na latou filifili ai le latou taitai. O le latou talitonuga, o le latou agai i le Atua mo se taitai e taitaia Samoa. Lea ua tulai mai taimi, e fua i le a? A tatou o e fai se survey i le atunuu, taatia ia la le palota. Ioe. Leaga a fai atu o le palota ae feosofi fai mai ua pasene. A fai atu o lea ua uma ituaiga mea. Uma faiga palota laiti. Leai ma se faiga palota laitiiti e sosoa i luga ia le vaega lea a le HRPP. Ae sue lava se vaipanoa e sau ai se latou excuse. Samoa, o i le Vaimauga 3, malo ai foi i ina le FAST. O i Falealili muamua, e toe malo ai foi le FAST i ina. Po o le a lava le ituaiga sui e aumai. Po o le a lava le ituaiga sui e faatu mai e itumalo ia, e manumalo lava le FAST. O le pine faamau o lau tala, o Safata numera muamua. Ioe, Safata numera muamua, o le itumalo e faapea ia le HRPP ma Tuilaepa, o le latou, o latou e ana le itumalo lea. Leva ona tumalo mai le alii o le ana. Ioe, o fea mea na tatou vaai i ai? Malo le FAST, tu lua le FAST, tu tolu le FAST, faatoa tufa ai le sui o le HRPP. O pine na Samoa tatou te iloa ai, e le se Samoa faavalevalea e toe talitonuina le toeaina lea o Tuilaepa ma lana HRPP. O a mea o lo o taumafai e tau faapea mai ni a latou tala a mea, o mea ia na latou faia, o mea ia na latou faia, o a ia mea, o fea le mea lea, o i na ou faia le mea lea, o au na faia le maketi. E fiu Tuilaepa e tau tolaulau mea ia. Fiu. E fiu Fonotoe taumafai. Ia lea, vaai foi lea ia utu. Lea ua ou faamalau atu le tulaga le mea lea. Tatou o muamua le mea lea se i faamanino pea. Leaga o lea ua omai ia le vaega lea a le HRPP ma faapea mai, ave bribe. The Prime Minister of Samoa still bribing people. Ioe, likes. E moni. E leai se sound a tatou. Tagata le fai mai e le o lagona e leai se sound o tatou faamolemole. Siaki ae lau device faamolemole. Oe lea te fai mai e leai se sound. Faamolemole siaki ae lau device po o le a lava le mea na e te faaaogaina. Faamolemole. Leaga na o oe lava lea fai mai e leai se sound. So siaki lau device faamolemole. Na, aua ne i faaseseina le tatou atunuu i mea a le toeaina lea o Tuilaepa e fai ma ana followers o ana leitio faasalalau. Faatoa ou toe vaai lava lea anapo i le upu o Australia foi lele tama, le isi tama a Tuilaepa lea. O le mea malie ai, o lea ua omai fetaulagi fai mai e taloka, loka atu au, loka ae le tautai ae, loka ane savea, loka ane turisi. Nai o latou manaoga. Nai ou mo'omo'oga pe ai uauaoga ou te fia taalo i se... Pei o faapena, tagata fai mo'omo'oga. E oo foi atu i le epa ma le HRPP, o latou mo'omo'oga ia e fai i le taimi lenei. O lea ou te na ona ou fesoasoani atu ai ia outou, Tuilaepa, Fonotoe, ma le tama ulupoo lea. Aua le toe maumauina tou taimi. Tou te feoti ia ma le fogaeleele lenei. Tou te le toe tulai mai e fai outou mo taitai o Samoa. Aisea? Aisea? E le gata o le tou talapepelo, tele mea leaga ua outou faia i le atunuu, ioe, toe pepeti a outou taga i tupe a le atunuu. Ioe. O lena. Toe, o le tulaga foi lele, leaga o lea ua le o toe sau ai i luga le polokalame a le ulugalii lea la te faalagilagia ia tama lea o le hero. Faafetai lava ua le... Afai e fai se hero Samoa, o le afioga i le Palemia, e suti i ai le upu na hero. But let me tell you, e le... Laauli a le Malietoa will never accept that. Na te faaaogaina le upu lea o le hero. Ioe, ia te towards him. Aisea? Leaga e na o au foi la o ai foi, o le alii o le alii lea ulupoo lea o ai foi, Lealailepule. Na o au o Lealailepule, ua leva ona warning tagata ia, whoever calls him hero. Ua leva ona fai i ai se tala, vaai, outou alolofa aua toe valaau le ia au na igoa. Aisea? Leaga e leai ni au mea na faia mo Samoa. 5 tausaga, 20 tausaga o ou faipule, leai ni mea lelei o ou faia mo le atunuu. Even my constituency. Ioe, e tatau la ona vavao e le alii lea ia tagata e faaaoga le igoa hero. Tatau. Leaga a fesili, o a la mea a le hero na fai mo le atunuu? O le a la mea na fai mo le atunuu? Leai se mea. Ioe, o Tuilaepa, saili, lea lava ou te fai atu, mai le mea lea na talanoa, talanoa i le maketi. Ae nofo Tuilaepa ma faamatala mai, pei e taumafai e faamatalatala mai o latou, e pei lava ona ou fai atu, e le, ua ta vaai foi i talanoa a tagata atamamai o lenei atunuu, e le nofonofo lava sole se tagata faamatala a mea o le mea lea na ou faia. A mea o le mea lea na ou faia. O matou na faia le mea lea. Sole iloa i galo ka faavalevalea. E moi lava lau tala. E iloa i galo ka faavalevalea, lo ka gofa ma koe kalai faapea mea mea o au fai. Ae ua le ma le mea o lea. Ua le iloa le mo le mea o le ua le iloa le mo le mea o le koe fia gofa ma le kofi mo le ma. Ua mai a faamatala mai o ai ituaiga tagata ia e faalogologo atu ia latou. Ioe. Ua le iloa fesili po o le sao le matou mea lea e taufai pe leai. Ia, o lena. Mea muamua lena i le o Laauli a le Malietoa. Afai e sao, se interview mai pea le Laauli a le Malietoa, aua ou te iloa foi e talanoa mai ia le afioga i le Palemia i le la talanoaga o lumanai nei ma Tapuala. Te iloa foi la a sili Tapuala i le tulaga lea. A o lea la ua tatou vaai ai, o uiga ia o le Palemia o Samoa o le a? E tutusa le mea lea na fai e lea na faapea po pe se fasi pepa, pe se tupe, pe se fasi meaai na tuu i le taga, Ioe, leaga e leai se isi o tatou na iloa, ave i le faamasinoga ua outou fai mai o le tupe. Faafefea la ona outou iloa o le tupe? Ioe. Ae o uiga ia o lea taitai. Ia, e agalelei i tagata. E alofa i tagata. Ae tutusa lelei le mea lea e fai e ma le o atu o le aiga o ai foi, o Samuelu, e asi Samuelu i le falepuipui. E ave meaai, e ave tupe, e ave le a lava ituaiga mea. Ia. E tai pei foi o a faapea foi la o limoni e ave e loka limoni. Ia po o, ioe, e o atu foi la latou aiga, e ave meaai, e ave le tupe, e ave le, i le fagū, e faamafanafana ai i totonu o le falepuipui, i taimi e malulu ai le po, mea faapena. Ave le palangiketi, ave le ia afu, ave mea uma. O le mea la lea, o lea free ia le tama lea e ala ona nofo i totonu o le custody, e ala na taofia le tama lea, e le faapea o te le faaaoga e au ia le upu o le mea tau o le loka. Ia, o le loka e ave i le tagata ua confirm ia sana soligatulafono. Lea faatoa lau le iuga i le Aso Faraile nei. Samoa faafogafoga i lelei na faalogologo lelei. Te o le a i ai le avanoa o ai foi, o Samuelu a sau i le faamasinoga, e i ai le avanoa e feiloai ma lona aiga. E i ai le avanoa e tuu ai e tagata le tupe, e i ai le so o se isi lava. Ae aua le faaseseina tatou Samoa i mea ia a le HRPP ma latou vaega ia e fai. O lea e faapea mai e ua bribe. O a bribe? O a bribe e tou te talanoa ai? O bribe lea, toe bribe ni paupau ua uma le faamasinoga. E le toe fesiligia e se isi Samuelu a mea, toe sui se tala pe toe, ua uma le case, ua uma le faamasinoga. The only thing that people are waiting for, o le a? O le faaiuga a le faamasino. Lea la ua sau nei le faaiuga a le isi faamasino, ia, lena. Pei ona fai atu tatou i le aulagolago, taoto ai pea faapena. Taoto ai pea faapena. E fiu le faamasinoga, afai po o le a le latou faiga o lo o fai ai, lea te fai atu le tala, e toe tulai mai le FAST i taimi o palota laiti. A o lau lea tilotilo, FAST, Falealili numera muamua, vaai se tamaitai lelei, vaai se tinā lelei e tulai mai i totonu o Falealili. Ina ia, aua e manino lava tulai mai le tamaitai i le sui o Falealili, make loa ma le 10% le i. Ma ua leva ona faatalitali atu ia Aliimalemanu, ua alofa. Leva ona faatalitali, ua leva ona fia pa le faga se i oso mai i totonu. Ioe. Ia, o lena. O le mataga ia o mea e fai e nei tagata matutua. E vaavaai masae, e taulamalama, e vaavaai, lea ua pepese le atunuu, fesili tagata. Lau Afioga i le Palemia, ae a pe a faaauau le 150 lea every year. Ae pe a fai pea polokalame lea back to school every year. Why don't we? Can we do it? E mafai ona tatou faia. O pei o le fesili lea tagata. E oo i tamaiti tapue ae vili i luga ma a o le toatele o tagata. O tagata na lagolagoina le HRPP. Lea ua latou ioeina le mea o lea, o le sau o le folafolaga ma faataunuu. Ae le malolo ai Tuilaepa ma Fonotoe ma Limoni. Lea ua salalau le tala ma aumai luga. Ua tele itumalo ua uma le tupe, ae le i tofu le itumalo ma le 150. Ioe. Vaai, e le o i ai se tala faapena a le Malo ua aumai. Leai se tala faapena a le Malo. Ae pau foi lena o le tala e manino ai ma talitonuina e tagata uma o ai, o le Malo. A faapea mai loa le faigamalo, ia, ua le lava tupe ai, ioe. Lena. Ae le mafai ona tatou tilotilo i se tulaga faapena, o lea lava o lo o faaauau. E le o toe tele se fuainumera o tagata. E le o toe tele se fuainumera o tagata e le i paia, ona o le toatele o isi tagata, o lea e o i galuega faavaitaimi, silia ma le fia afe tagata la i le, ia, o tagata na o la e le, leaga e a, E laugatasia uma pe te alu e tele au tupe i le galuega faavaitaimi, e te foi atu lava i Samoa, na i lau tupe. O isi tagata, le au le usitaia le Tulafono e tatau ona e lesitala. Lea ua toe vavao ai le mea nei. Ua aumai nei ua silia ma le 17,000. The last number na ou faalogo i le aumaiga i news 2 days ago, no, a day ago, yesterday. Ua o le aso Gafua lena Samoa. 17,825 tagata ua receive a latou 150. A faapea la e 200,000 le population, excuse me, le population o Samoa. O lona uiga, e le o toe laitiiti ala pe ma le 300 300 tagata o lo o totoe. E le o toe tele pe toe 3,000 tagata o lo o totoe. E atoa i ai le fuainumera na. Ia, ua outou silasila la tatou Samoa i ai. Ua outou silasila la tatou, a o le faiga lea a le faigamalo, ina ua toe silasila le faigamalo, ua utiuti le taimi e faagaioi ai le 1.8 lea. E sau faatasi ma lipoti e toe aumai, ua le lava le taimi. O lona uiga, a oo atu ia Iuni e le i uma ona faaaoga tupe lea, ia, tatou tilotilo lea leaga o le mea e tatau ona toe lipoti i totonu o le Palemene. E ala lena ua mafua ai ona fai faapea. A lea foi ua feosofi le aualii ia. E o faalogologo tala, e o faalogologo i i, faalogologo i o, faalogologo po o ai lea e faia le tala lea. Na omai loa lea aumai i luga e tau faaleaga ai mafaufauga o le atunuu. Tuilaepa ma Fonotoe. Pei ona ou fai atu. E oo lava i tagata e le i peritomeina, e malamalama. Ioe. Ae a faapena loa le tou tau faaleaga, e tala tuu mai le loto leaga a le tagata e le i peritomeina. Pei sili lou taua o le upu lena li pei aua o le upu o lea e talanoa i ai Tusi Paia. Leaga a ou fai atu nei o le tagata e le i tipia pe le i pelia, e tou fai mai le, ae lea ou te fai atu ia outou lau tala sao Samoa. E le se upu leaga le upu lea ou te faamatala atu. O le tagata e le i peritomeina, e amio faapena. Mea na alai le vaai faaiutaia i lo latou vaitaimi, e tatau ona e peritome. Ioe. So o le tulaga lena Samoa, o le tulaga lena i le vaega o lo o faia pea e le vaega lea a le HRPP. A o i ai pe i le 150 lea, ia, o lena, o se faaola totoga i le atunuu le tufatufaina o le $150. E le o se faiga na fai atu i luga o le mea foi lele, o le lea foi le tau o le mea a le HRPP lea na le, lea na le o. Lea foi le tau o le mea. O le COLA, leai e le i base i luga o mea na. Na base i luga o le taimi, o le taimi e tatau ona faagaioi ai ia le vaega lea. Ioe. Ae le mafai la ona faaseseina ai outou le atunuu e, ia i tulaga a. Ia, e sao lea na tau mai nei e le tagata ia te au le polokalame a le alii o Moet mai foi. Le isi mea na ou faalogo i le alii o Moet, e sese lau tala lea e te fai mai e le i faia, e le i mafai e foi, e le i mafaia e KC ia po o King's Counsel ia le ona cross examine. A lea la ou faamatala, lea ou toe taumafai faamatala atu, o le ina ua maea le faamasinoga lea, faamasinoga lea lea ua toe tolo nei le aso, ina ua maea, na, I can see, I can tell, and I saw the facial expression a alii loia. Remember, these people understand what they are doing. E malamalama lelei tagata nei i le latou galuega ma ua leva ona o latou. I saw that facial expression ina ua uma le, ina ua uma le case Ia o lena, o se tulaga le talafeagai le mau mafaufauga o tagata loto tiga. E se tiga ai le upu lea, e se tiga ai tagata nei. E se feita ai faapea. A lea ua uma ona faamatala atu, ua uma na, e le i mafaia e leoleo ona tatali le taimi na fai ai le cross examine. O le cross examination na faia e leoleo towards i molimau a leoleo. Lea la na maua ai e molimau toe tangi ia le Komesina o Leoleo. Na fai e le Komesina o Leoleo le faatonuga e o e saili mai, toe sau le Komesina o Leoleo toe molimau, toe sau le Komesina o Leoleo toe fai tagi. Tolu mea na fai e le Komesina lea na uma atu nei. Fai atu le cross examine e le mafai ona tali. Fai atu foi ia Limoni, a sau le kali e sau kali faafia. Ioe. A o le a la le fa outou? Ina ua toe sui le tali a le tamaitai o Marie. Ma le isi mea, ua outou omai ma fai mai, aisea le mea ua le mafai ona tou tu i luga e fai se tou molimau. Kou ke valea. Ana faapea e tatau o le tulaga mea tau faafaamasinoga, e manino ma malamalama i ai loia. Afai e iloa e loia e leai se mea o le a toe fai fua se molimau, o lena. Aua ana faapea it's a must e tatau ona fai molimau, e faatonu mai luga i le faamasinoga. Ma o i ina, but o le a le mea na aumai? There's no answer, there's no case to answer. Ioe. So o le mea la lena e ala ai na ou faalogologo anapo i le alii ulupuo lea ma le alii o Kanata. Ia, ma lena, vaai oe alii, alii, aua e te lua mai ma fai mai e takoso atu matou e taloka. Taloka i le a le matou mea o fai. O oulua na ua sue oulua. Ia oulua iloa le mea lena. Ioe, o ngā ua i ai ia moliaga na ua fai ia oulua. Ia, na fesili atu la ia o le isi alii, a o le a, o fea ua fai ai le lua case ma Laauli? Ua, le case a le alii lea, le alii ulupuo lea. Lea ou te fai atu, aua tou te avea le upu sese i tagata ua le mafai e le i faia se cross examine a leoleo agai a KC agai leoleo na fai. Na matuai pipili a leoleo le mafai ona latou talia le tele o le cross examination ua fai e ai foi e le vaega a KC. A le molimau uma a Samoa. Ae aua tou te faavalea le atunuu ma tou fai mai ua le leai. Ae a outou matamata foi ina ua finalize le final date o le faamasinoga lea, ua ou tilotilo laia le facial expression ou te fai atu ai, a loia. Leaga aisea? O tagata e malamalama lelei i le latou galuega lea na fai. Ioe. Aua ua le iloa faapea ata ita e vave maua se faaiuga a le tamaitai faamasino ina right after the case. Tau faapea au e maua i ina le faaiuga. A o le a le mea ua toe toso, isa vai le toso mai lava, toso mai lea ua oo mai ai lenei vaiaso. Ae sa ta faapea ata ita ina ua uma le case i le a le masina, i tausaga lea na tea nei. Sa ou faapea lava au ia, o uiga e vae se vaiaso tasi pe lua pe a umi, lau loa le iuga. Ae vai toso mai lava, toso mai lea ua oo mai le taimi. Le la afa le masina, le la afa le tausaga. La afa le tausaga. Toe tolu lava, toe lua masina oo i le afa o le tausaga. Se i silasila la i ai. Le oo mai le case lea faatoa lau age nei le case lenei. Uma lenei vaiaso ma le la vaiaso. E leai ma se tala a le Observer ma le media ma i latou e lagolagoina. O lea e fai nei le case a Aiono ma Tuilaepa. Ae tou te silafia outou o lelei foi lou kau mai le mea lea. O Tuilaepa, na samania faafia i le taimi o King Faipopo. I le faatoa avatua o King Faipopo i Samoa. Na samania ai e tatau na tu Tuilaepa i totonu o le tamai potu foi le fai sana tala. La le mea faamatala mea a tatou Samoa. The man is above the law. Even now, se i tatou tilotilo foi la le faamasinoga i le aso. Pe ono tu i luga o le faamasinoga. Ua uma ona tu Fiame. Tu faafia Laauli. La mea le mafai ona tu tamaloa le totonu o le court room a Samoa. O le fesili tele lena. Le a mea le mafai ona tulai Tuilaepa i luga o le court a Samoa. And yet he was he received summons from the court, from the justice. The receiver toeaina ia Samagia. But he never appeared in court. He never did. La la le mafaufau tatou. Ae a sau la le tamaloa lea e aumai ana tala faavalevalea i le atunuu ma faavalea le atunuu i lona foi iloa ma lona silafia. A o i i le mea lea, Samoa, e le i tulai faatasi Tuilaepa i le court house a Samoa talu ona soifua mai, a o lea na fai ana moliaga, lea i ai ana samagia na ave i ai. O ai la e tu i le court, a o ai e le mafai ona tu i le court? Pe a faapea o lea ua uma ona samagia, uma ona ave i ai le tusi samagia, e tatau ona appear i le court. O ai e tu, a o ai e le tu? Ia, ngala, ko ke vevesi ala fai mai e nobody above the law. O ai la tagata le i luga atu o le Tulafono. O le kokoiga lea. A o ke ofo foi ia Samoa. La se mea ua specific ai le koiga lea ua le mafai ai ona aafia i ni Tulafono. Lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Tamaitai Loia Sili, a le appear loa nei i le case mai ono, tauloga ave i ai se, ioe, tauloga ave i ai se warrant of arrest. Ioe. E le faapea fiafia e o atu tagata o le atunuu e tutu i latou cases, ae le appear le toeaina lea. E saoloto lava ia pe tu pe le tu. Le, o le mea lena e tau o le, ioe, e iloa ai se atunuu e le o tonu mafaufauga ma le tulaga o i ai. E leai se foi, se mea faapitoa i le tagata lea. Po o le a foi lana long service i le atunuu, e tutusa tagata uma i fofoga o le Atua. Ioe. E tutusa foi tagata uma i le vaai faatulafono. O lona uiga la e pio le Tulafono a tatou, pe a oo i le toeaina lea. Ioe. A lea ua ou fai atu, uma ona tu Fiame i luma o le court. I le la case foi lele ma le alii foi lele o Fepuleai. Tu faafia Laauli i luma o le court. E le i never. E le i tu faatasi le toeaina lea, ioe. A ua uma ona aafia lona igoa i, ioe, molimau ma tagata. E le mafai la ona tatou faapea, se leaga e sasi le tatou atunuu i le mea lea. E tasi o tagata ia e o ma taulagilagi faapea e leai e leai se mea e tau o le e leai se isi above the law. Ko o le fai lau tala le fai atu. A faapea tou te iloa na usitaia e Tuilaepa se mea i le court e alu e tulai e tusa o tusi samagia na ave i ai. Ia tou fai mai le sao. Ae afai tou te iloa lelei even now and then e le i faatu faatasi ia le tou tupu, ioe, ia le tou Atua. O le tou Atua e tou te ifo i le Malo lea. E fai Tuilaepa sailele, e fai sailele ma outou Atua. Ioe. A o lea ou te fai atu, e leai lava se lauasa, e leai lava se laualelo e oo mai i lea, o le pepelo. Ae nofo ma tuuai, e nofo ma tuuai i le ua fai nei ma Palemia, o ona faiva ia. O tagata sili ia, ioe. A o faafogafoga mai le au seva, o le a mea na tou le pepese ai ma faamatala le case lea e faia nei le case. Lea ua te i au ua tau mai o le case o Aiono ma Tuilaepa e faia nei. Ae leai ma se mea na faamatala e le Observer. Ia. Te le iloa po o i ai se isi o tatou ua maua se tala, aua ua tatau la ona maua le tala o le ua tatau la ona maua se tala o le faamasinoga lena nei a Aiono ma Sailele. Tatau ona maua. E i ai se isi o outou leaga o lea ou te i luga o lau polokalame e le o mafai ona ou access. Lena. Ua leva na pepese atu matou nei le au faasalalau le mea tau o le conflict of interest. Leva. Leaga e lua ituaiga sootaga, ioe. Na e sootaga ai ia le tama lea o Limoni i le faamasino o le Kalasa. E lua. O le sootaga muamua, o le sootaga faalelotu. O le sootaga lona lua, o le sootaga faaleaoga, tagata o le sikopa, tagata tuai o le Kolisi o Samoa. So e tele le sootaga na e fesootai ai. Ae te silafia foi, tatou te faitauina i luga o le mea foi lele tatou te tuu i ai a mea o le tamaitai o le tamaitai kerisiano. Fia tagata ua sese i le mea lena. E le faaseseina tatou i le mea lena. Ua fia ni kerisiano piopio. E le faaseseina faapena i tatou. E fesiligia pea. E fesiligia pea faafa na tolo le faamasinoga lenei. Ioe. Po o le a le isi ituaiga e aumai, po o le a le isi ituaiga tala e tali e aumai e le faamasinoga lea, ua umi tele. Ua umi tele. Fai Falealili muamua ma faataitaiga. Te le popole tele au ia aisea, e toe tulai mai ma o se tali lelei, a faapea le faamasinoga, a faapea o outou na tou te iloa la outou faaiuga. A ia outou iloa, o le toe tali mai la outou faaiuga, e o le palota a Falealili muamua. Na tou iloa ai la ia lea, leai e tou te fiu, o ai a tagata i le taimi nei e fiu e taumafai. E fai mai foi e le o malepe, a se le fia talanoa nisi malepe o se HRPP. Ua pe faitalia outou ma tou paupau. Ioe. E le fia talanoa ai ni tagata. Leaga a matou talanoa i ngā mea e te ua tou popular ai. E le se fia talanoa i ngā paupau. Pau le mea ou te fia talanoa ai, me myself, o le a, e te fiu Tuilaepa, e te fiu Limoni, e te fiu Fonotoe, tou te fiu. Lau tala le fai atu, tou te feoti ma le lalolagi nei, tou te le toe tulai mai luga e fai outou ma taitai o Samoa. Mo'i a le tala. Pe muamua au ia outou, pe muamua outou ia te au. A o muamua, i outou loa, e sao lau tala le fai atu, e le se valoaga, ae base lau tala i luga o loto ua leaga tele. Aga mamā outou loto, e i ai se avanoa mo outou. Ae a, tatalo i le Atua, avatu ni loto fou ia te outou. Aemaise a toeaina lea. Toeaina a eleelea le loto. Ioe. O se toeaina a palapala le loto. Avatu se loto fou. Avatu se loto fou ia outou uma. Ona toe loa la ia lea, e toe maua se tou avanoa. Right now, so far, i outou malilie. E tuu ifo a outou le pu, e tuu ifo a outou le lua, tou te le o toe maua se avanoa e fai outou ma taitai o le atunuu. E uma ituaiga taufaaleaga tou te faia, leai se mea a outou e maua. Na ona faapena e kae, o le kaekae palaloaga aga o le tou vaega e, ioe, e taapeape taitasi atu lava. Taapeape taitasi atu lava. Fai lava le palota le toe tutū mai. O oe lea Tuilaepa, a e toe alu e faataitai lau tala lea, toe alu e toe fai se palota a lou itumalo, e te le toe tulai mai. Faapena foi Fiame. E faapena foi Fonotoe. E faapena foi Limoni. Just in case you call to go back and have a by-election, you will never come back. You'll never. Ioe, aisea? Ua iloa e le atunuu. Mea foi na, mea foi na e leai ma se tama'i palota laitiiti o faia le atunuu o manuia ai outou. Leai ma se mea. Lau Afioga i le Palemia ma le tatou itumalo Falealili muamua, saili lelei se sui tamaitai. Tulou le itupa o alii, ae ala ona ou fai atu i tamaitai, ia maua se tamaitai e manumalo mai i ina, toe kili ai ma ia aua ne i toe sau i totonu le sui lea o le HRPP e faatalitalitini mai. Ia tamaitai lea faapea e sau i le 10%. Ioe. O le augani lea a matou, le aoga lea o matou polokalame. Filifili lelei Falealili faamolemole, taufua lo outou suafa, saili lelei sa outou sui tamaitai, sui agavaa, se sui ua matai lelei i totonu o le itumalo ma agavaa uma lava i mea tau faamasinoga. I uma ae foi, ae lafo atu se sua se isi faapea e le i atoa ia, e le o faia se monotaga, e le i a ma a, e le i faia. Ioe, ua fai faapena mo le vaavaai masei. Ou te ata i le mea lea na fai mai nei Fataga, ua nofo nei ma pue mai le ata o le fai atu o Laauli i lona sami. Ioe, na fetagofi loa le fast forward le mea ia fesootai le fai atu o Laauli i lona sami ma le tago o Laauli faapea atu i luma. Ioe. E se uiga o tagata sole. Ko vaai outou i mo mea o tagata anoanoa mafaufau, e matuai saili, e matuai saili se opu e maulu ai totonu. Ioe. A faapea o le pu e faapea, ae tuu atu le ulu e le ofi totonu, e milomilo ai lava le ulu seia. O le mea popole ai milomilo milomilo atu le ulu tau ni mea sava le ulu. Ioe. E faapena uiga o tagata ia. E vaavaai masei, e vaavaai masae. E kilokilo fela po o le a se mea e ono tulai mai se i fai atu i ai ni matou tala e faavalea ai le atunuu. Ioe, lea ua ou tolaulau atu. It's not a criminal case. O le case foi ua uma. Ua tatau ona ave le tupe e ave ma Sam e, ioe, i le tou loka umi i totonu o la e leai se, e le i laua se faamasinoga. Tou iloa la, ua e sao la le mea lea ou fai atu ai. Aua tou te toe o ma faavalea le atunuu. Aua tou te toe faavalea le atunuu i outou pepelo. Leai, outou ia e fesili soo mai, fesili mai i le ia Beth, ia le tamaitai o Fuimakoao le tuafafine o le Sui Palemia, seia vagana ua i ai sona igoa matai i totonu o Falealili muamua ma ua ma qualify mea uma, monotaga, mea uma. Faatoa mafai ona alu ia Fuimakoao, Beth Onesemo mo Falealili muamua. But if not, ia, aveese ma o tatou mafaufau ia le tuafafine. Pau o le fesili, le Afioga i le Alii Palemia, saili lelei po o ai se tamaitai o agavaa i mea uma ia. Ioe. Leaga e le, e te vaai maka, e tetē mai faapenei maka po o le a se mea o le a fai. Ioe. E le o e vaai ni latou fai lelei ni a latou mea ia sao ma lelei ni a latou tonu e fai ma le, ae tetē solo faapea fela po o a, e vaai mai e pei makaitu mai faapea po o a ni mea a le FAST e fai. Ioe. Ia lele ua pepese ma osa, ua fiafia. Ka fefei se faiga pati la fai nei taimi nei Petesa. Ua pepese ua faiaina si sui Palemia. A o si sui Palemia foi, o le manaia o le tone a le Palemia ma le sui Palemia. Ioe. E okeoke a le fana taavili a le Palemia. E le faatafa. A o si mea a le sui Palemia, pigipigi malie atu lava e tau, e tolotolo atu lava le, so o le taua lena i lau vaai. E sumu i luga le isi, ae faatolotolo atu i lalo le isi. O le mata, o lau lea faitau i ai. Ioe, i le Palemia ma le Sui Palemia. Leaga o lea e le i tulai mai le tamaitai o Mulipola, o lona taimi o le 2 ma le afa tausaga mulimuli. A o le tele o taimi o lo o feagai ia ma le afioga ia Toelupe i lana tulai mai o ia o le Sui Palemia, o le uluai Sui Palemia. Ia, tele lava mea la tatou matamata i ai, FAST ma le Faigamalo. Na tatou tilotilo po o ai se Sui Palemia o le a toe filifilia e le afioga i le alii Palemia. Leaga o lana, o siana matafaioi lea, siana mea patino le totofi o lana Kapeneta. Ia, tatou talotalo, tatou talotalo, ia se i o tatou vaavaai foi, po o le a se tofiga o le a sau, ia, a sau foi o se tagata e faatigaulu, e sili atu faatigaulu i le auvaega ia a le HRPP. HRPP, sui le alavaa. Followers, sui lau talanoa. Radio ia e lagolagoa, sui le tou talanoa. Ioe, sui le tou talanoa. Talanoa i mea e lelei ai le atunuu. Aua tou te taulamalama fua le afioga i le Palemia ma le Sui Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo. Leai se tou paupau e maua ai. Leai ma se tou, ioe, na fai foi lea o se tala e tou logo, leai ma se tou mea e maua ai. Tou te fiu e i le taimi nei, e uma le lagi ma le lalolagi tou te le toe tulai mai e fai outou ma taitai i le atunuu. O le tala sao lea ua fai atu ai, e le se tala talaole. O le tala moni le tala lea ua fai atu ai. Outou ia radio faasalalau ia a le a fai atu alii o la ua taoto i Samoa alii. Ae lua o mai fai mai e avatu au e avatu e loka ma avatu ia tautai ma avatu savea ma turisi ma matou uma e taloka. O ua e alii vale alii. O ua e faasososo pe paua. Ioe. Na. Na. O ke le o ngau faapea mea o le malo le itumalo leai. Leaga o lea e te talanoa i luga o le laina. O lea ou te talanoa i le mea, ou te le o faaleaga, o outou na te faaleaga. A o lea ou te oke atu ia outou, o lea ou te oke ni ia outou. Ioe. O le matua alofa e ote. A alu atu lava la e alu atu ma tala le talafeagai, e le se tala tau faaleaga. O le tala e oke. A alu atu lava e tau ai ma le mea i lou gutu, o lena. Ioe. E faapena uiga o le tagata ote. E ote le tagata i lana fanau o le alofa. So oe la lea alii le te nofo ma fai mai le alii ai pika la i Amerika. Se la la nofo ma mai ia te au le title o le tou tama. Ia, e foi o ka ika fai ko fai whanau, a o ke le lope fai so ko pe fai sa whanau pe a. Ioe. So ia ko ke ko songa ka lafo, so ia songa la lafo kala. Ia songa la lafo kala. Ioe. E te nofo ma laulau le kipoki o le la, ko loa kipoki se tapua lau ko ngofo ma fai le. Ko ke lo so kula fongo ko mea fai. O ala ko kala fai ko whalongo mai ni ko e kalango aku tapua la ngi Amerika in the next month. Lala ko kala fai. Ioe. Se aua le kaukakala o le lokiga. Kaukakala i mea ua mautinoa, talanoa mai i facts. Ua tou te talanoa ioe, i mea le, le sao. Ona o le, o le tiga o le loto. Ioe. Mea na e maua le mea o le tagata feosoosofai. Mea na e maua e outou ngā kou te omai fai mai ko te kū o ngā totonu, ko te kū o ngā totonu. A fai atu ai leai se mea tau se kū o ngā totonu, e oo ai. Sue lau tala le fai atu. E oo ai ia Iesu, e oo i le Atua e le... Ae saili saili lava e faapea mai, at the end of the day faapea mai Iesu, na o le tagata e faia le finagalo o le Atua. O le a la le tau o le mea lena? Ia o lena. Ae aua tou te omai ma tou po o a mea o le lalolagi nei, o le natura o tatou, e i ai lava le mea e te asosi i ai. E i ai le mea e te kaukau i ai. E i ai le mea, na. E ala foi na ita i le FAST. Ua e fiu koe kolokolo le Palemia e sau e aumai e te lua talanoa ai e maua ai ni au views i lau i lau polokalame. A la saga sau le Palemia ua iloa lelei e le Palemia e o se tagata sili ona pepelo ma kuluku le ola nei. E uma loa le kuluku ai foi a lau tama o Papa Situi soo oe faatoa kukulu ai Satani. A latou, ioe, o lena. O le mea lena leai na e le fiafia i le FAST. O le mea lena leai na e le fiafia i le Palemia ma e ita tele i le Palemia. Ona ua le toe aumaia e le Palemia se taimi e te lua toe talanoa i lau polokalame. Ua leai nisi e toe matamata i lau polokalame. Ua pei, ia, o lena, o tatou te o fua i upu, o upu sao na. Ia, tilotilo mai foi la i le mau tagata ia e ia te au. O e vaai mai, 2000 le luga o le YouTube. Ah. Se vaai. Mea la na eseesega la na e fua foi le tautala i tagata o lo o maimoaina oe. E fua, a tele tautala a le tautai, e sala le tele, e sea, leaga la e tele tagata la e matamata ai. A o le tele lea o le tautala a oe e tau alu e tau sue solo ni tagata e te lua talanoa ina ia mafai ona avatu ni tagata, aua e le mafai ona e faia na o oe lau polokalame. Ioe. Ia e vaai mai i si tamaiti Savaii, e pigi toatasi lava. Ia. O le la. Se o ia e fai ni mea e, ioe. Fai ni mea e fiafia ai tagata iā outou. Ae soia tou te omai tou te, ia latou omai nei. Lau Afioga i le Sui Palemia, faaauau pea ona ou taua oe o le Sui Palemia, seia maea ma maua se isi a tatou Sui Palemia. O lau Afioga i le Sui Palemia, Honourable Toelupe Poumulinuku Onesemo. You are one of my heroes. Ioe. Ae tali mai totonu e tali fesili ke kalikali malie, kali le mu. Sau le fanga taavili e sau mai i Palemia, e sau oe faakolokolo mai lou paleni lelei i gali kuise. Ioe. Faafetai i ou taimi, faafetai i ou faiva saati. Maimoa ma faafogafoga Samoa. Ioe. Ave le talanoa atu ta laku Tuilaepa faitau mai lana lana tusi o i lana i o i mea na i fono foi lele a le UN, United Nation na fai o i a matou na fai i New York. Ioe. Ae laku tamaloa talanoa mai. Ia lena. Ae sau Tuilaepa, au faalogologo Tuilaepa i faamatala mai o i mea ia. E i ai le TV e sau e tusi, e sau e luga lau tusi. Na ke faamatala fua e kau ai, ioe. Tusa e faamatala mai ia Samoa o le mea na fai si koingo koe lupe o le makamaka i luga e lau mai luga i gala. E tatou vaai tatou sa. Ma le isi mea Tuilaepa. Aua ne i e toe aumai i luga au mafaufauga ma e faapea mai i le atunuu, se ua leai se tupe. Ma lou leo, faiga o lou leo foi lele pei ke a. E ua leai se tupe. Ah. So ia ke tau faavalea. Ua faafia na tou pepese e leai ni tupe, leai ni tupe e le, e le, e le taunuu lea mea o le miliona, e le taunuu le miliona. Faafia, faafia na tou faia. Aemaise lava o le toeaina matua lea. Ilo oe. E uma loa, e uma loa Aperaamo, Isaako, Iakopo oe loa. Matua. Ioe. A o au tala, ia lena. O au tala e pe faamatala mai ngā tala le tamaitiiti e le i pei komeini. Ioe. Le a le mea o na tou losi Samoa, seiloga e gagana mai le Malo e sao ua leai se tupe, faatoa tatou talitonu laia. Ae aua tatou te talitonu pe sau atu i le app e 100 tausaga sa ia lotea ai tupe a le atunuu ma tuu i lana taga. Ioe. Leai se mea la tatou talitonu, leaga e ese lava lona taimi, ese le taimi, ma e le mafai ona iloa tupe a le Malo i le taimi lenei. Na te le iloa. Po o a sona agavaa i le taimi o tu ai i le foe. That was then. That was then. Not now. O le taimi lenei, seiloga e faapea mai ia le Minisita o Tupe, pe faapea mai ia le alii Palemia, ua leai se tatou tupe i le... A lea tatou te faafogafoga atu. Tele le tupe a le atunuu. Lava le seleni. Ae afua ona leai na faapea tala a le toeaina lea. Aisea, e tau sue sona lanu. Ua uma ona pese le atu i ngā aitalafu e fai mai. Ua fiu e pese fai atu ai e sese lana pese. Totogi e isi tagata aitalafu na fai e isi tagata. Simple as that. Ioe. Uma na totogi e isi tama aitalafu na o atu isi tama fai. E sao la pe sese? Nga, kou te fiu e kau faalalagu ni a kou upu ma ni a kou tala. Nga, sili le tuu. Soia tou te gagana i gagana e iloa ai lo outou vaivai tele. Ioe. O le mea manino, Tuilaepa, aua te toe tautala i le mea tau o le leai se tupe a le Malo. Po o a fuafuaga a le Malo, o a fuafuaga a le alii Palemia, o a mea, ioe. Na o le tuu o le lima i le gutu, ma tilotilo lelei, ma vaavaai lelei, o a ni mea lelei, ioe, o le a faia e le Malo mo le isi foi 5 tausaga. Alu e vae sau, ua avatu sau $150. Ua avatu sau, alu e vae sau $150. Faaopoopo i nā mau tupe e te saofai ai. Ioe. Outou ia faipule o le HRPP, o e avaai kou kai $150. Ae soia kou ke nofo ma faaleaga le Malo. E leai se kou mea maua ai. Na o lau tala lea toe, o lea lau tago e toe remind atu ia outou lau tala te fai soo atu lava. E oo mai le oti, tou te le toe tu mai outou o se Malo e taitaia Samoa. Trust me. E oo mai le oti, outou, o au, tatou uma, tou te le toe taitaia le Malo Samoa. O le isi foi, for the next 10 years, e le toe palemia ai le, aua o lea ua tatou iloa, e uma loa le 10 tausaga le Laauli a le Malietoa, uma. O i ina tatou te iloa le faamaoni foi o lea taitai i upu ma tala. Aga aisea? Tou te soo i ai. E uma loa lau 10 tausaga, uma. Leaga o le faamaoni na o le mea lea ua aumai. O le a? Sui e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le tulaga o le umi o se Peresetene. Outou manatua outou HRPP, ina ua outou tulai mai i le tofi, tasui uma mea. E valea uma ai faipule ma, ioe, e le mateia e faipule o le HRPP le pulepule tutū o Tuilaepa na fai ia latou. Sui lea mea, sui lea mea, sui atu le masiofo, sui atu le upu mamalu, sui atu le Tulafono, fai ae le Tulafono, sui atu le Tulafono, fai ae le Tulafono. O le a le faamoemoe? O le manatu a Tuilaepa, o Tulafono nei, e puipuia ai le HRPP mai le toe pau i se faiga palota. Ua. Ua. O le tou suiga Tulafono mulimuli lava le suiga Tulafono o Fanua ma Suafa. Lea na faatopelau i le taimi tonu o le COVID-19. Ua. Sui, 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 sui ma le manatu e le oo outou i se mea tau o se toilalo popo faapea. Ia ua ala. Lea la ua tulai mai ia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Fai le mea sili ona fea mo le atunuu. O le a? Lua nofoaiga a se Palemia ma sui. Ae tasui, na sui mai a Tuilaepa mea i lona tausaga muamua, tasui mai le taimi ina ua Palemia toeaina lea. Sui lea mea, sui lea mea. Ae leai lava tago e sui se tausaga, le se aofaiga o se tausaga e Palemia ai se tagata. Kou silasila outou i le tagata poto leaga. Ae leaga e te iloa lelei lava. Leaga e te iloa ua ova i le 20 tausaga o nofo mai le tofi Palemia, ae le o i ai ma se Tulafono i se taimi, pe faapea foi i totonu o le Palemene, le tatou Palemene, ua manatu e fai se Tulafono e fai se limitation o tausaga e Palemia ai se tagata. A lea e fia miliona mea na tasui e le toeaina. Sui e le Malo mea uma o le Malo o Samoa. Tasui. E oo foi i le mea lea o le oo foi i le mea lea o le taitai o le Maota. Ua ou faafetai i le Afioga i le Palemia. A lea ua toe faasao e le alii Palemia. Ave pea le taitai o le Maota i le Fofoga Fetalai. Fair enough. La e sao lelei. Ioe. Outou silasila outou i ai i le tamaloa lea e malaga mai. Ma lea ou te fai atu. E oo mai le oti, e te le toe tulai mai e fai oe ma Palemia o le atunuu. HRPP, e uma le 10 tausaga muamua a le Laauli a le Malietoa, ae toe tulai mai lava le FAST. O le mea o le sui o le Palemia. E se le manaia, se le manaia. Ioe. Tatou olioli ma tatou fiafia ia ia faiga matagofie. A o lau augani ia te oe Tuilaepa, aua ne i, aua, aua, aua ne i e toe gagana faapea i luma o le atunuu ma e faapea mai, ua ala ona le fai mea na, ua leai se tupe a le atunuu. Ou te iloa leaga sa ou i ai, e ese lava mea na e iloa i lou taimi. Ioe. A o lau fautuaga foi lea i le atunuu, le atunuu e, seiloga e gagana mai le Minisita o Tupe, seiloga e gagana mai le Afioga i le alii Palemia, ona tatou talitonu lea. Lea foi ua feosofi gagana fai mai ua i ai itumalo ua le atoa le tai 150, ua le, ua uma tupe ae le i soo le tai 150. Aua tatou te talitonu i ai, e fiu lava e fai mai latou tala. Seiloga ua faapea mai, ia pe faapea mai foi le Minisita e ana le, e ana le poloketi lea. Ia, Vaimauga, Vaimauga 3, Vaimauga 4, faamalulu atu. Lea la se i tau faatali le tupe lea leaga o lea ua uma le tou 1.8 ae le i uma, le i soo. Seiloga e faapena mai. Seiloga e aumai i le Malo, seiloga e aumai i le Minisita, faatoa tatou taliaina lea. A o le aumai le ausifi lotoleaga ia, ia o lena. O tagata nei, ia le iloa faamatala so le au e loto ua leaga, lau samala, lau samala, e male pele pea. Ia lona uiga, le afu lea koe ngā tagata e loto leaga. O le sasa ia o le samala. Ioe, o le samala vaai, o le samala na aumai e tuitui ai le fao. A o upu o le pese lea, o le Atua e i ai lana samala. I vaai la se isi te i ua sasa ai le ulu i le samala lena. Talu talu ai, mo le loto eleelea, loto leaga. Samoa, a outou toe faalogo loa i le upu lea ai foi, a ua alii ia le HRPP fai mai ua leai se tupe, ata i ai. Se ata i le matagi, ata i ai. Ae tatou te faalogo atu loa i le Malo ua leai se tupe, ia tatou tau polepole laia. Ae mo le fautuaga lava, aua tatou te popole, po o le a le fai mai ua leai se tupe, leai se tupe, pau le mea tatou te iloa ai, tatou faamaonia ai le vaavaa o Tuilaepa ma lana HRPP, na o mea pepelo lava e faavaleaina ai le atunuu. Tapena lau faiga palota laitiiti Vaimauga 3. Manuia le tulai mai tai Fiti. Manuia lou tulai mai. Manuia lau toe agai atu i lau faiga palota Falealili numera muamua. Ia toe tulai mai se tamaitai mai Falealili. Ia tulai mai se tamaitai. Ioe, ina ia tapuni ai le sui lele faatalitali tini mai. Ioe. Manuia faiga palota. Aveese o tatou mafaufau ia ma le mea ua oo i ai le case. Ma le mea ua oo i ai le case. Ese tatou mafaufau, tatou talia. Tatou talia. Afai lava o le faamasinoga, ia o lena. Ua uma ona faatauto tagata nei. Tatou te vaai foi la i ai i se iuga. Ae tatou talia le tali o le faaiuga ua aumai. Tatou talia le tali a le faamasinoga ua aumai. Aua le toe fai i ai ni tala. Taatia ai faapena, ioe, taatia ai le faamasinoga ia, leaga o le latou lena pitolaau. Tatou ai e tatou toe tapena le ato ma toe vaavaai i le isi magaala e ui ai, ma tapena ai le tatou faiga palota laitiiti. Ioe. Ia, ma se i o tatou mataitu, o le a se finagalo o le alii Palemia i sana sui Palemia o le a totofi. Ioe. Manaia nai mea ia. Manaia tatou te look forward i ai. Tatou te look forward i palota laiti, tatou look forward po o ai se sui Palemia o le a tusilima i ai le afioga i le alii Palemia. Leaga o siana matafaioi lena, o siana mea patino lena, o siana mea totino o le a? O le tofia o lana Kapeneta. E le se mea a le caucus, e le se mea le tau le Kapeneta. Ia, ae se i o tatou mataitu, tatou vaavaai O le filifiliga foi e le afioga i le Palemia, si o le filifiliga a le tagata ua totofi e le Atua e tasi lea mea o te ata i aso. A o mai nei tagata nei aumai nei mai e le i tofia e le se Malo na tofi e le Atua. Ae tofi e ai? Ioe. A o ai na tofia? Na tofi e le Atua through the citizens of Samoa. Through the people of Samoa. O ina na ui mai le tofiga a le Atua. Ioe, na ui mai i faiga palota a tagata. Tuu ia le tou loto leaga. Tuu ia. Tuu ia le tou loto leaga la faasolo ai na tou auleaga ma tou ioe. Na. Vai mai, o vai mai ia te au. O matua alu ke au lelei. Ea, e sa. Ia le ngā. E se vai. E vai le sia o ni au vai liki o ia soli. Ia. Lelei alii pulotu. Fai po o kākou e muamua loka. Fai po o tātou e muamua loka. Ioe. Ia, ae manatu, se mai maua le taimi nei tagata soli. Lava le tautua mo oe le atunuu pele. Tatou toe feiloai i le aso, aso a taeao, aso lua. Taeao le ma polokalame ia ma le tamaitai ia Moafanua, ia ma faasolosolo atu ai foi seia oo foi i le faaiuga o lenei vaiaso. E i ai le mo tatou nei i Amerika. Na e sau le news ua ou te i o latou nei e te le iloa pe sao o lea e faapea mai Donald Trump just signed a law. O le loa o le tupe pei se new design o le tupe Amerika. American dollar, lena ua saini e le alii o le loa e toe te le iloa pe suia foliga o le tupe po o le a, ia ae se i o tatou vaavaai i ai. Ne te i foi ua sau se o se tala pepelo lena tala, ae na ou maua ananei i le taeao. Tatou talitalia lea mea, aemaise tatou o lo o nonofo i le atu i le Malo nei. Ia, lava lau tautua mo oe Samoa i lenei vaega o le afiafi. Tatou toe feiloai i le aso a taeao i le taimi masani lava. Mo le taimi nei, o la outou auauna masani Tuilaepa, faafetai Lio Sua, ou te faatofa atu. Manuia tele outou faiva, manuia taitai o le atunuu. Le Ao o le Malo ma le Masiofo, o le Sui a Tofia, sui usufono o le Fono Tofia ma o latou faletua, Afioga i le Palemia, le faletua ma le Kapeneta, ia tainane foi le mamalu o Minisita Lagolago. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lou Sui Fofoga Fetalai, manuia tele outou faiva. Faapena foi i le isi tala, lena tala i lau Afioga i le Alii Taitai o le Itu Agai, ia ma lou Sui Taitai. Taitai, taitai lelei le tatou Malo. Tau faamanifi le talapelo. Ioe. Tau faamanifi le talapelo ae fai taitai lelei. Ma aua te toe fai mai ua leai se tupe a le Malo. Ua uma lou taimi. E te le o toe iloa mea la i totonu o le tusitupe a le Malo. Samoa, na o le Malo a tatou te talitonu i ai. A fai mai le Malo e i ai tupe, tatou pepese fiafia. Ae a fai mai loa le Malo ua leai se tupe, ia ona tatou faapea loa e sao lava la le toeaina lea. Lona uiga la lea ua tau kalapelo, tau māmā mai le kalapelo o le toeaina i lenei aso. Na, manuia tele lenei aso, tatou toe feiloai i le aso a taeao i le pule alofa o le tatou Matai Sili, taitai ai le soifua ma le ola. Mo le taimi nei, ou te faatofa faasoifua atu Samoa le atunuu pele, soifua.